Asembleia Jerál Anuál Komité Olímpiku Nasionál Timor-Leste ne'ebé hala'o iha salaun Soairo Timor Plaza Dili foin lalais ne'e, ne'ebé hetan prezensa másimu husi federasaun desportiva sira, hodi relata kona-ba programa importante sira ne'ebé konsege finaliza ona iha tinan 2025, inklui aprezenta mós kona-ba planu no programa importante sira ne'ebé sei implementa iha tinan 2026. No mós relatóriu kona-ba programa ne'ebé ita hala'o iha 2025 nian, ba federasaun afiliadu sira ne'ebé afilia mai iha Komité Olímpiku nian. Tanba ne'e mak ita tuir loos ita hala'o tinan iha inísiu de dezembru, mas la konsege tan hotu to'o ba SEA Games, fatin ne'e. Ne'e objetivu prinsipál mak ne'e, atu relata informasaun sobre ezekusaun orsamentu, no mós programa ne'ebé ke hala'o durante 2025 i preparasaun programa para 2026. Saida mak ita halo iha 2026, husi programa Komité Olímpiku nian rasik. Ha'u hanoin katak la iha tema prinsipál ida ba ohin, ita-nia ida-ne'e Asembleia Jerál Anuál. Normalmente, kontinua fa'an nafatin tinan-tinan ita hala'o Asembleia Anuál ne'e para depois relata informasaun sira ne'ebé ke relasiona ho atividade Komité Olímpiku nian, orsamentu ne'ebé ke mai husi sumber sira ne'ebé ke, fontes ne'ebé ke Komité Olímpiku Internasionál, IOC, OSCE ninian, no mós parte governu ninian. Ne'e mak ita relata ba iha Asembleia, para hatene tuir katak orsamentu ne'e mai husi ne'ebé, i ezekusaun uza ba saida-saida. I ida-ne'e mak ita fó, i programa saida maka Komité Olímpiku hala'o durante 25, i preparasaun ba programa 2026. Tuir planu iha tinan 2027 sei iha Asian Games ne'ebé sei realiza iha Japaun, tanba ne'e governu presiza tau atensaun másimu ba atleta sira antes partisipa. Tanba 2026, ita hatene katak sei iha Asian Games iha Japaun. Ne'ebé ita mós relata informasaun sira-ne'e para ita haree took oinsá bele preparasaun, liuliu ba parte governu para ita haree took oinsá labele dehan aban atu arranka ita halo preparasaun, depois fulan ida fulan rua ita lori ba, depois ita hakarak husu medalla. Tanba ne'e maka informasaun ne'e toka husi federasaun sira ne'ebé ke kualifikadu, hakarak prepara atleta sira sedu liu, di'ak liután, para depois iha fulan oin ne'e ita bele prepara atleta sira ba preparasaun ba Jogu SEA Games 2026 nian. Entretantu, Komité Olímpiku Nasionál Timor-Leste rasik foin mak lori atleta 100 resin ba partisipa iha Jogu SEA Games tinan 2025 ba edisaun 33 iha Tailándia, no Timor-Leste rasik konsege rekolla medalla hitu, kompostu husi medalla osan-mutin ida no osan-metan neen. David Gonçalves, GMN.